Hello, papagayam. Present manen ti pagayam yon ni manang yu abiyanang amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak nga oras ngayon kay panagdengdeng nga itagon daway. Dawat ko asapay la kumata nakaradkad kayo itian yaman nga raramidan wenno sa dino man nga ayan yo. Ti surat wenno pakasaritan ngayon tayo drama kat nagapo kani pagayam tayo amiling saan napudpud no anagan. Ngam, sakbay na, kablawan tay mampada Gina, Ma'am Gina Cortez, kanami na nurse dita ICU dita Canada. Ni Ma'am Elma Rodrigo dita Taiwan, kani Jenny Rose Luxon. Kastiman, tikunana. Dear manang biyanang, agpada kami abaak kani kabagis ko a Dominga saan napudpud no anagan. Agpada kami abaak ngam saan ngagpada ti ugali me. Tangamin, imbak-baket ko ti kina-play girl ko. Idinto tani manang ko na maabaket. Rogyak nga rodan ti agsalaysay. Ala, sumrakahin na rin tag meriendata. Ang yaman na, mamiling. Sa bali man ang alalaki ay tinsangpot mo dito'y balay, Mileng. Ni manang duminggamot, masapul pa lang ay baga mayamo, dayta. Apay, nag-break kaya ang kiniskaw. Nag-break kami dagsapa, manang. Agasam dayta. Naglaka ka makasapsapol itinubyo ading ka. Uston man, kababayin mo kinihinray. Tilay bagbagam mo. Ay nahinray, pasensyakan iti panagsasaok. Ngam na sa isaya at numaamuam ti aramid to'y kabagis ka. Itatana sa papay. Agsusukat dagiti nobyo na. Pasaray aggigidan pa'y no daduma. Well, awang problema. Nga oray naglaka amaumuma iti lalakay. Amangan numadamdama, sinaan na kamot. Akas iti inaramid na kadagiti daduma anubyo na. Saan? Hindi na gano sinaan ni Miling. Oh, nga ta. Well, Kat nubulili kung to'y kabagis ko. Anya kamitan manang, di nakpaibainan mo. Nala, ingka kaglutom ta dito yung mga ni Henry. Kwarta man, Henry. manyo. Oray 500. Paggatang ko man iti underwear ko. Agrat-ratik mga namin nga underwear ko. Agka. Ay, agyaman na kain na. Ay, adapay ko ma-order kiti online. Ngaminton maminsanan. Kaanot swildom aya. Ito katapusan mo na Sige, uraya ko. Barang ikanak tumanan. Ha? Oo. Awang problema. Basta ada. Ay, agyaman na Henry. Siguro, dakdakkel to titid mo no katapusan. Saan la 500? Una. Basta ada mo base. Dadapay kami. Bayadak. Alon ko, Miling. Ay, mangilasin ka asiko din ay titid mo kanyak. Henry? Ay, nagbayag mo na yataon. Asino, uraya, Mileng. Ni Henry kuna na nga umay itatayag na ti allowance ko nga mawamatan. Ha? Allowance? Ikan na ka iti allowance mo? Kawan na manang. Rumbang lang ay kan nakiti allowance ko ata. Nubya na nga rod. Anya? Adamat sukat tititid na kwarta kanyak. Sukat na nga? Basta sukat nga. Apo damagampay laang mo. Amumlatan Ay naading ka, makiasawa ka laangon tapno agtalnakan. Manjak nga rod. Agpapasak pa'y ngagbalasang. Kaya't ko pa'y tag-enjoy, manang. Ay na, bakit ka nabalasang? Ngam aginjoy ka pa'y laang. Makiasawa ka kitdain. Ibagam kin ni Henry tagkasar kayaw. Jak nga rod pa'y nakasagana mo. May mayat ti single tanawaya ka kanayon. Nay, ay, isulaki didaytan. Henry, si kaka didaytan, my love.
Why, my love? Ay, mabit lang! Umayan, my love! Ano, sampal na to 5 gasol Sa awan man nabatin ito sweldo. Inikakapay kami ng amang inang ko. Kaya gatang na ito si Daenda. Anya kamutan, ninamnamak pa'y mga ruta 2,000 nga itanmukan niya. Pasensya ka na talaga, Mile. Basi mo lang kami ti sweldo. Kas construction worker. Mawan ano kasta? Di nakgaya masuportaran no asawaan nak. Mala, yag mo daytan. Agawid kan. Ha? Agawid kan tanay, si Makit ti ulok. Kaya't kunti matorog. Ano yan? Hello, Manang Dominga. Anda manan. Ha, ay isumrek ka hinray. Anda ka din Mileng? Ay wun, ada iti silid na hinray. Mabiit lang taya ba? Agyaman na. Manang, ibagam ka ni Henry, tawanak. Anya, katno imbagak nga adda ka dito'y silid mau. Ay, si kanti makisarita kang kwana. Si kaman lati mangibaga na jak kayaten, tay break kon. Apay aya. Ay basta, awan na pinta sa masakbayak kang kwana. Adamo imi-imo na. Anya, Ala na manang, kasarita maun. Ibaga madya ko na yayaten. Ay, agas na ni ibang baga, Manang Dominga. ay, kastamot nga mihintimbaga ni Miling kanya kenray. Di nakakano kayaten. Sumapol ka kanon iti sa balay, ngagbalin anubiam. Sakit ni Barokong ko, Manang. Kasi matutulog. Iso nga, isakit ko lang at isakit tinakim ko. Manang, ada kadwa kasi mangpet ni Insyong. Insyong, iso ni Manang kwa Dominga. May mga oras mo, kabsat. Ay, kastamot kabsat. Ala, sumrek kayo. Kamon, darling. Sumrek ka dito'y nano mo abalay me. Thank you, darling. Nakasapol ka man adagusan iti kasukat ni Henry Miling. Kasinsi na yula iti kalman. Ay na, di nakmut padaksan iti sango tinubyo ka, Manang. Anya kamutan. Ay nasaysaya at numaamuan na tagpaiso ading kaw. Itatana sa papay. Amum anya kabsat. Playgirl to'y kabsat kaw. Awan bumayag anubyo na. Amangan no agbabawi kantaw. Nalaki din, ingkagluton Manang. Tamangan dito'y ni Insyong. Kaasimat ni Manang mga glutluto. Ingkatulungan, darling. Baybayam ni Manang ko. Narwam day tangag loto-loto. Madlaw na singpat ni Manang mo. Wala, uray ungong taknukwa kakabutang nak. Kaasimat amiling. Manang mo, ungtam. O may kagit din, kain tatulungan nga agluto. Ay, nasaanan? Kabailan na day ta. Shaktibus dito'y balay. Anya, Ay, makaininumak iti juice na lamis. Wano ice cream ko ma. Awan nga min karga ti ref me. Gumatang ka man. nagdiyos taman itayan iya ili. Agdanom kamot Anya matan, makaumang nga rumati danom. Mayat ti danom. Jak manganan, awang ganas kon. Nakayulatan timangan. Tulungan ka nga agluto, kabsat Dominga. Ay nalpasun kabsat. Masya na ngamin ken ka, kabsat. Aglingling at kan. Napudot ngamin kabsat. Kung nakatulungan na ka ni Miling, ngam masadot ka numat. Dayta pa'y mati ko na mat. Sadot dayta kabsat ko. Tumulong laeng no adda kayat na. Anya? Una yan. Nadlaw ko nga ron, di kinasadot na. Naglakapay nga agpasugnod. Kasta nga ro ti ugali na. Sigurado. No adda di na magustuhan kan ka, i-break na kan. Naupayak iti nakita nga ugali na kabsat. Ha?
Unak no nasing part ni Mileng. Ngamsal mo gayam. Isuan na upay ako. Nang runakit ado, dagiti makit kita ka textmate na. O dak lang arudo na numyo na. Ngam adda pa'y la textmate na. Isua, naupay akong kinkwana. Dominga. Manungay tinaglakwa mitimulam alaya, Insyong. 30,000, Mileng. Wow! Ay, mangtad ka mga ruduray kinsimil laang. Ah, Alan gumatangak man iti cellphone ko. Padasak man tag cellphone iti touchscreen. Tapno ag video call tanto. ay. Ag video call tano day tagdigo sa kaya mo. Ha! Bastos! Bakit At nay, kapapanamon ngayon siyang! Ay! Ay, pinanawan nakmatan! Pag meriendam Dominga. Ha? Nay, Ah, apay nga ikanak iti kwarta, Insyong. pag meriendam nga rodo. Baratom kanyak. Ta chimambak iti presyo ti mulak alaya. Ha? Ay na nagsayaatan. Ay katagyaman Walang kantis kayo, Adwa! Ha? Walang kantis ka, Insyong! Kat si kamamanang, aga-agaw kay tinobyo! Ha? Ay, Allah. Anya ka din day tanga ibagpagamading ka. Isumatla din nakikanensyong iti kwarta ta si kateke ka na! Nay, anya nga. Insyong! Ibagam tagpaisaw! Crush mo ni manang ko niya! Ah, Agsaw ka! Crush mo ni manang ka! agbrektan, Mileng. Anya! Adon, tinakaupayakin ka. Isumag sinatan. Yak kaya tugalim. Awanan kay tibahan! Anay ko. Kalpasan ti amin! Kas talakalakanakan ka ti panangisinam kanya! Awan terumban, nga ikamat mo kanya. Taawan na pasama kiti nagbautan ta, Mileng. Isumag sinatan. Napuskol kay di ti panagropropa ma? Sikapay mo talaklakayan ti mangisina kanyak! Puskol roba! Puno, tiatab ni Mileng, Dominga. Kras ka. Kinsaan la dayta. Magayata kong din ka. Anya. No aklunan nak. Ikalay sa kadagos. Insyong, por delikadesa kumamot Sumapul ka laengen iti sabaling nga armaem. Saan na siya? Ta sigurado asaan na taasardengan a pagsasawan ti kabsat ko no bilang laeng. Aling mo ni Mileng. Naturturay ngamsigan. No isudag balin alapod iti panagin na yata. Agtaray talahangin, Dominga. Anya? Ay, adun ka. Sambuton tati banawan habang si bibiyag tabay. Malay mo, ang mga numaka isang butapay iti siya mga anak. Ha? Si kakit di man. Tila ibagbagam. Alamat rin ha. Sikat type ko. Sikat kayat kong asawain. Sikat kayat ko pangirimitan to iti mapaglakwak iti layakas kadamula aparyakan tarong. Ay, Insyong. Uwing ko na mo na. Ay na, mabayang ka pa ilang mag... I love you to. Kunam ka din, Dominga. Malaman laengan. Wanan. Ay ayatan kan, Insyong. Oh, ay na, magkan ka, Dominga. Allah, hinagkanak mo tan, Insyong. Kanya pa'y ngay, nubya ka nga rodag. At danlesin siyak ang mga king ka, Dominga. Ay nasaya at nagkasar kayon kinensyong manang. Ha? Saan ka nga agungat, Mileng? Saan? Apay ko mga agungutak. At damot din kasukat ni Insyong dito'y posok. Ha? Ada-adagaws? Kawana! Apay kapoy. Maapil nga minto'y kabsa mo manang. Isu nga do tagrayo. Anya? Ay, wanggayam.
Didak pampanawan ano malpasan ti kasaryo kan ninsyong. Jak ka ba lantag may sa dito'y balay manang. Isungag talinaad kayo ditaw eh. Jak kaya tapanawan da. Ne, si kaman taglutong darlain. Apay, napanandya kamsa mo aya. Ay na, napan man nagbulak-bulan Agsusukat gaya mo talaga tinubyo di kabsat mo. Naimbag tayong break ko ide. Naimbag langit eh. Tasa nga iso tinasawak. Dagdag pa ako matibabawi itan. Ngapoy di kasjay nga ramin na. Darling, ay, sus. naimbag lakit tinta nakita ka, darling ko. I love you ka talaga. Ala, aglisi ka nga rutan. Ta ituloy kunti agluto. Nakarakob ka manan. At data dito'y kusina. Nay, apay analiday ka, ading ka. Jay awanan ba inala kay Philip Luklukon naklagayam. Kunana siya lang tinobya na. Saan mag... Kunak man no ni Andring tinubyong ita. May sama day jay nga andreng. Insukat na kitibak-bakit ngam siya. No kasta, pinaggidan mo ti dua anubyo milaing. Wan manang. Tapang paliiwak ko man no asino ti matino kadakwada. Daiso ti pakiasawaak. Ngam nagindan damot na nang i-break kanyak. Anya? Ay, apay. Ti ko na nasaya at ti kastangar aramida milaing. Paggigidanam dagiti nubiyaw. Kaya't ko kumangaroden ti makiasawa tao mapalakan ka manang. Ngamin nakasingsingpot ni insyongkan ka. Ngamin break dakmatan. Iso nasakit ti baro kong kumanang. Naimbag ka pa ya. Hapalan ka unay. Nay, si kamot taglablaba, insyong. Ay, wait, miling. Tamasya na kinimanang mo. Yak kaya na mabanaw. Ay, naimbag pa'y ni manang ko. At damang ilablaba itibado na. Ilutlutwam pa yan iti kanan na. Kanami na natrabaho dito'y balay. Si kanti mga raramen. Lab na lab ko ngamin ni manang mo, miling. Iso ano mabalin. Yak kaya't ngagbanog. Ay, insyong. Di mo't. At dabalo akabsat mo. Ningay ading mo amariyaw. Well, nangasawa na. Masikugan niya sa kawana. Ay, sayang nga rod Aba iya. Ay, kwa. Ay, awan, insyong. Manang Dominga, pakibagam mamagkin na insyong tay laban na dagiti murang ko. Nagsaki nga mintisikat ko. Anya, ay saan Saan mo't ababaunan ni insyong dito'y balay katading ka? Kun mababain akon iti asawa. Taison ti agtrab-trabaho dito'y balay. Mailaklak am kalangarudan nga ilutlutuan na. Paglaba umpay, saan mo't tan amilaing? Sumapul kamot iti asawam anasingpet kan nagagut. Saan ajay asawak ti babaunom? Takababainan kan kwa na ading kau. Ay, di nakikid. Aging ginantil manandamanang Dominga kan insyong. Ay, kaano nga tamot ay makasara ka kitikas kan insyong. Sayang, pinalos-pusak nga minensyong ide. Siya kumatikikikyan na ita. Ay, hindi manakman. Awan katakunay na ikaw abumakal. Kukwaklatan ti mapapal kini manang ko a Dominga, akas lapay kit din pagimuna kon ti kabsat ko, tasyak matim mo na anobya ni insyong kinunkunak iti bagay. Kat gapo iti dayta,
Inkadang ko tilimasin iti pagnaadan, tama ditiriknak nga umapapalatan kadagiti dua. Alakastan, to'y pagayam mo, Miling. Pasensyakan iti daytoy may bagak pagayam Miling, ah. Angam no nagsingsingput ka kumangamen iti kalabes, nalabit nakabukal ka kumamot iti bukod mo a pamilya. Isu nga anusam ti bunga ti aramid mo. Talaga kasta. No anya ti mulam, isunto ti apitam ko na dang around. Ang mala, uray no kasta enjoy lata. Enjoyam tinabat-bati pay a panagbiag mo habang napigsa ka pay. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Miling. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! And your nose parity script ni Jenna Almoite. Diyos tagnina, kanagyaman kami, tingkay panagdangay. Manang Biyanang! Hello manan papagayam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo manan? Aganad kayo kanayon papagayam. Pakasaritaan ni pagayam tayo Agustina. Saan na apudpud no anagan? Ti drama tayo ita akan ito. Ngam sakbay na. Hello mampay kini Jeff Cortez, Florenda Kimpaoy, Roda Ramos, kini Al Kathleen Umayas. Kastoy man ti surat ni pagayam Gustina. Dear Manang Biyanang, may saak a senior citizen. Kat may saa kadagiti nalaka mamatpatay, kadagiti ibagbagati sa bali a tao. Uray saan ko nga amam mo, naglakaak ngagtaltalek kadakwada. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Ay, danyaw, tulungan nak. Dagijay alahas ka, intaraydan. Anya, no kunak to mga ming adi ka mamapati ka lagi di anak tao. Kamanya nga ita. Kamaten ta idadanyaw. Naglugan day tinangisit ako tiyay. Ay na, kasano nga ron amakamatan tayo da. Kaya awa mo lugan ta. Intag patulong akadagiti pulays. Eh, dahil tangamin kay, natangken ti ulo mabakbakitan. Imbakak ngamin ka, di mo entertainer na gaya at tao. Nga magpakalain ka ba? Jagmat mo nga scammer gayam dagijay atataaw. Ala, insa iripaw, tinapasama kang ka, Agustina. Oh, apay adiyo kadwan ni nanang nga imay dito'y balay. Nagluto ak iti adong. Iso adito'y kayon amang rabi ikin ni nanang, tatang. Ay na, adda ije balay. Agkukurot, akas lamanok. Ay, agasamot ngamin nga ije intaray dang alahas na. Dakkel ti balur dagijay. Kaya wala, binudul-budul dan di inayaw. Natangking tumot ti ulo na. Kuna adi na entertainin lagi di atat tao. Ipili ng tumot as imurot kadakwada. Naglaka ngamin amamatpati ni nanang kadagiti tattao. Uy nangrona no may panggapit sa kwarta. Saan na makaid na? Ay na pagnakman na kuman aday jay. Ta saan laanam na minsan analuko ni nanang. Ay, huwag nga ro Saan to mga agnaknakam niya inayaw? Diya ko nagsumli, Jabron, Mari Agustina. Tal na umakon ni Jabron. Ti kayat ko, dito'y pagilyan tayo ti paglakayak. Kat kasanon ti balay mo ijay abroad, pare Kunrad. At nagita anak ko ijay. Isudan ti agnay di jay. Ah, kasta aya. Well, Mari. Iso ano daman na malote ala ko dito ibagam kanyak, tagatagak. Pag ipatakdarak iti balay ko. Tayo asidag ija ili ti kayat ko ha. Ay katwan bayam tagdamagak kadag iti amamaw. Mano ti budget mo aya paray.
Basta saan ang umato iti 5 million pesos, mare? Ha? Ay sige, taibagak iti anak ko. Tadwa kami ngagsapol iti luti alakaw. Alaman, mare Gustina. Agyaman na ka. Awan anyaman na paray. Basta sika, agkumpari tangarod. Agyaman na, mare. Thank you very much. Ne, may tada pagkwartahan na lang. Lumakasapol tayo ti lot for sale. Sa adda-adagos ti buyer tayo. Adda porsyento tayo ti dayta. Wen, amok ah. Ah, Anyat pagkunkunam kanyak, ignorantay. Awan na mau. ah, saan mo nakasta, nanang? Sige, uray di nakgayam tulunganan ngagsapol iti lap for sale. Tadagayaman ang mau. Ah, Malagip ko tamay sa akong paray. Aglaklako iti lote ijay ilay. Isaw ti nakasarita. Sigay! Nanang, ato yung ti kape. Ne, ayan ni nanangan nga, John. ay na, pimanaw na. Kilaat mo't latari mo aran. Kasla nakalagip nga niya. Apay nga Wano, addaman imbagamon adi na nagustuhan. Awan mo't. Nasayaan mo't amin nga imbagakin ko na. Bakit? O anya, magustuhan timpakitak alutikan ka paray. On, mare. Napintas. Kaya't ko na dyan. Agyaman ak, mare, ha? Ay, awan anyaman na. Kay, anyat nagsaritaan nyo iti akin loting ay. Gatangi kong tayo tialote. Napintas kami ti lokasyon na. Ay, sigurado nga roden at ay porsyento paray. Ay, gawan na, mare. Sigurado na talaga. At nakapaskil a house in lat di tagit ti balay a malabsak. Ha? Adda babaeng agwalwalis iti paraangan da. Ay, agdamagak man. Adeng, mabalinti agdamag, ma'am. Ha? Anya din, Jay, nana? Nakitak nga men to'y nakapaskil dito'y gate yo. A house and lot for sale. Apay, gatangam? Kwa? Damagak ko manusag mamanaw. Mabitla ang nana ah. Urayan nakditarwarti gay tagsarita ta. Sigay, ma'am. Basta, si katibayer, nana? Wan kumaa, no kabaalak ti presyo. Ay sus, nalakalaang da ito'y a house in lot, nana. Ibarbargin kong taga-buruda kung iti mabait. Kat ijayan ti pagnagdak. No kasta, sikat ti akin balay, ma'am. Wen, nana. Ay isag mamanungay, ma'am. Ilako kun ti balay tadan niyaw. Anya, apay, anya nakamo Gustina. Apay, ilakom to balita. Nauma akon dito'y alugar. Nagado ti toxic akaruba dito. Anya, Adda nakitak alako a house and lot ijay ilay. Nalaka ti panangilako na. agdardarasudos ka man agdidesisyonan. Tawid ko to'y nagsaadan ti balayta. Danyo, iso adi kag reklamo. Kun, adda na porsyentok iti indil ko a house in lot. Nayunak dayjay, ta iso ti igatang ko iti house in lot ijay ilay. Ay saan? Jak umano ko nga ilakom to balita, Gustina. Anya, ha? Awan karbengam iti daytoy abalay ko na lang arudan. Well, dagam, tinakaipatakdaran ti balita. Ngamsak tinagastaos iti pan nakaipatakdar ti balita. Swildok anak karpintero. Ha? Iso nga ilabang kumat ti karbengak Agdamag gastos ko dito. Ay, kabayadak ano kaya't Saan? Basta manyak. Manyak no kunak. Manyak Gustina. Saan mat nga umanugot di asawak nga ilakok di balay may madam. Ay, sayang harun ano kasta. Sapay ado ti manggat-gatang iti balay ko. Ngumsika ti kayat ko apang tadan, nana.
Ngamin si kamot ti mo na nakasarita. Wen nga rod madam. No addala ko mapagutangak. Ngam awan mo. Ay, sayang. 500,000 pesos lang ti balor ti house in lot ko. Bargain daytan. Wen nga raw. Man-manon ti kasta abalor ti balay. Ang di mo ibagbaga iti sabali nana ah. Tama nga nusulutan da. Ha? At dapat kumanggat-gatang iti 2 million na. Ngamjak intun, tamabainak ka. Ta nagtulag ta nga rod. Ay na, agyaman nak ma'am. Ang nungay agdaw nakpailaan. Mabalin mat nana. Un ma'am, taitid ko amin ken katay na porsyentok iti daga nga indil ka. O sige, manoya ti pagdown mo nana. 200,000 pesos di idultulin ka. At damot nga min kadwak anang idil iti ginatang ti kumpare ka house in lot. Iso aday jay laeng tinaporsyento. Sige, mabalinan day ta pagdown. Sige nga raw. Ang mabalin ka di akitaan day taon nagtibalay mo, ma'am. Kita ko matiunag na. Ay kwa, ada nga minsan nga ilik. Inton maminsan laangan. Inton maitid mo ti down payment mo. Ha? Sige. Okay laeng, ma'am. Sana bale, makita tamot di tirwarti gate. Makita na ita paraangan mi. Nalawat ti paraangan na niya. Adapay indayon iti dayja banda. Adapay hardin ijay. Adapay basit bahay kubo ijay paglinungan. Ay, nagpintas nga raw, ma'am. Ay, ikatumdaytan ang nakapaskil di tayan ti gate a house in lot for sale. Tama nga nuad damang gatang asabalay, ma'am. Ay nasaanan. Kasta na pailaan. Kandi ka madanagan. Jak ilako iti sabali nana. Ha? Nay, naglukat tiri daw yung, ma'am. Ay, sige nana. Mabalin yung ti pumanaw. Asikaswak pa nagiti sa nga ilik. Kapag nga ilako ni nanang tibalayo, tatang. Adda ka nun nakita na a house in lot iyaili. Kaya't naagatangan, nalaka ka no? Anya? Nakita yo, tibagbaga na abalay? Saan? Yaklapagan ano? Sana ka interesado? Ha? Oray anyat ar-aramidin na. Jak ipalubaw nga ilako na ti balay may. Di orag din narum kami di barangay. Ay, anya man tinapampanunot ni nanangan aya. Kila at man dayjayan na pangedeng na. Huwag nga nag. Lita ti jak kaya't nga ugali tinayo. Daraso daw nga desisyon. Amangan no anya man daytan. Amangan no makatumpong manen iti scammer. Dahita nga rugay. So masuronak. Tanubagbaga ak. Umingar man. Naturay nga min unay nilalang yaw. Ay na, napintas abalay di pagakaran minto, Rose. No kayat yaw, umay kayon tumot kin ni John iti balay me. Adda paggatang yung ayananang. Adda, agpauna ak pailaeng. Tanuma ay ayok ni tatang yaw. Ilako minto ti balay me. Taisaw ti pagbayad ka. Anya? Agdaw nakpaila ita. Ala, kitain nyo Taamangan numaiskam kayo manan, nanang. Ay na, didak man mo't pagbalinan nga awan amam muna. Ha? Anyat pagkunkunaan nyo kanya. Awan amam muna. Ay, oray bakitakaon. Amok ter aramidag. Palagi plaeng mo't ananang. Tanay, namin adukit nga ruden anaiskam kayo. Ay na, saan itan? Legit day to yun. Saanan nga iskam? Oy, itay ka pala bumanilang iti kwarta dita. Matulog ka kitain, rameng. Ay, kurang matlat ta. Kurang apag-down ko. Ay na, ora agpatpat na kagagbilbilang dita. Saan amanayunan ta kwarta? Saan mat nga rod nga awaten ni Madam Toy down payment ko? Kurang kanaw. Ay na, ibabawi mo na jay. Ang mga numaluko ka man dita. Anya ka matan.
Imbis at tulungan nak ngagdiskitar, saan ta kontrabida ka mag? Ilako tangaminan to'y balay, tapno adda pagbayad ka. Saan nga ron amabalay? Paggatang dagit di iti baboy, dahita na porsintom iti daga. Tapno da pakakit kita iti kwartam. Paggatang nga rod iti balay daytoy, pag down payment ka. Kay pangalaam to nga raw iti pagbayad mo ngay. Makaamun to ditan Agar aramid ka gusti na. Ang dardarasudos ka man ako nakaw. Saan man anatangkin ta ulong? Basta kayat ko day di abalay, taasidag ijay ilay. No di mo kayat apagyanan, siyak ti agyan ijay. Oray agsinatan iti pagnaudan, danyo. Anya? Imbes nga ilakok iti sa balay, da kayon nga agasawa ti pangilakwak iti washing machine may jong. Ne, apay nga ilako yun, nana. Wan, taadda pangusarak iti kwarta. Kat oray tay telebisyon may, gatangin yun. Kantay rep may, kabarbarupay dagi jaay. Anya? Alan anak ko. Tulong yumutin akanyak. Oray ta ibargin kun. Nalakalaeng ti panangilakaw. Kan oray tay kabarbaro asufamay. Gatangin yun, John. Allah, ilako yung amin ng nanang. Wun takurang ngamin tay pag-down ko iti balay agat gatangek. Ha? Utangek ngamin ti balay, nga masapul nga ag-down na. Ay, Alan, June, gatangek mo, please. awan mo't kwartak nanang. Ay, unay kayo matan. Ah. Awan pa'y kooperasyon nyo mag. Ha? Ha? Ilakok man langan iti sa balay, dagiti appliances, may. Nanang, madandanagan kami ngamin. Taamangan lumaluko kayo manan. Anyat pagkunkunaan nyo kanyak, awan amamuna. Ay, sus! Nuwin na isan laang, amangan no nawawa isak pa'y ngamda kayaw, John. Ha? Di ta ka man langan, awan pa'y ganas. Ha? Ha? Ay, naka-order ako ni tikanan tanana. Siyak mo tagbayad no madamdama. Ay, hehehe, agyaman nak, ma'am. Kat anyangay, nakalako ka ni ti appliances yun. Hehe, wun, ma'am, nakumpleto kon ti bagbagam agatan. Wow! Okay nga ron. O sige, tairwar kun ti pagpinirmaan ta papeles. Mayat nga raw, tadagayang pagpinirmaan ta, ma'am. Mabalinayamat nga awan. Apay asaan nga ijay balayaw ti pangtedak iti down payment ka, ma'am. Di ka madanagan. Mapantantumot la ijay no madamdama. Apaman amalpas ta amangan. Kasta ka day. Ala, yawat mun kanyak ti kwarta nana. Tapno mairwar kumatan ti pirmaam. Sigay, ma'am. Nana, urayan nakbit dito iwan. Inak gumatang iti merienda. Tapno ada merienda anta ije balay. Sige, ma'am, pangurayakan ka ngay. Dito yan. Tadi ti pagurayan ta iti taksi nga agawin ije balay. Aywan, itid ko gaya man di tulbog ti balay. Adtoy, si kanton ti manglukat no madamdamawan. Ay, wun ma'am, ay nagdakkel atulbag. Ay, Uwe, nana. Sige, mabit lang ha. Urayan nak ditoy. Parbago na. Yung apay nga itakala sumang paigustina. nais ka makmanan lakay. Anya. Apay malinaya. Intarayan nak ti babae ang ala iti kwartak. Kuna naabalay na jay laklako na. Ngamsan mo't gayam. Katulong lagayam ijay abalay da ijay ababay. Anya. Day tangaming ka tanatangkin ta ulam gusto niya. Agpakalain ka kami. Day tantibunga ti kinadalasuros mo. Palpalaran ka bakitan. Yawanan ti kwarta. Sayang pa'y dahi jay ang nagporsyento iti indil ko adaga.
Ay, sayang. Iso ako yung ganak man. Tayin tagi pila iti darom lakay. Ay, masaluta! Sikan ti mapano kaya mo? Ato taramilag! Anya. Di na mo iram-raman dita. Tadi na mo lang iram-raman iti pangding mo. Tilatang kaya mo tala aramitan. Iso makamu ka dita. Buko da maproblemahan dita. Di na iram-raman. Insang sangit kulatan, ti sakit tinakam ko. Nagdarom kami nga rod kat kasina natiliw ti babawnen anang luko kanya. Ngam saan na nanay subli ti kwartak ta nagastos na kanon. Manipod mo ti denja kung nagpalukoy ti sabali a tao. Takanayon da kapalagipan ti asawa ken dagiti anak ko. Day taman ti jak malipatan na kapadasak iti biyag. To'y pagayam mo, Gustina. Naloko kan iti naminsan pagayam Gustina. Saan lanam naminsan? Namin ado na daras. Ken kanayon da kapalagipan ti pamilyam. Ngam natangken mga minti ulom. Kat sikapayan ti makaungat no daytay bagbagaan da ka. Iso nga awatem ati napasamak. Tanya nga di ka mga mindim nga iti pamagbaga. Agam sana balit ako namat na palabasan dayday. Paset tinapalabas, apakaadawan iti leksyon. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Gustina. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring Eli Palacio. Enornos para ti script kan drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami kan Diyos tagngina kada kayo. Amin. Manang Biyanan! Hello, papagayam na imbag nga oras yumanen. Siyak manan ti pagayam yo ni Manang yo biyanang amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak ngayon kay panagbuy-buya kan panagdengdengag ita akan ito. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo drama kanibasa ita kat manipod kanipagayam tayo naglingad itinagan Alisa. Ngam sakbay na, kablawan tay pay da Ma'am Rosie Dakayanan, kastamatan ka ni Arlene Palentino, ni Aida Garcia, ka ni Lartisabal Rofel, kastamatan ka ni Irene Grace Morales. Kastiman ti surat ni Pagayam Lisa. Dear Manang Biyanang, ilingad na kuma itinagan Alisa. May papan iti inami iti kayat ko nga istoryaan kan ka. Adda pwesto may iti palengke. Pagtagilakwan iti prutas kanat natang. Agaabay dagiti pwesto me. Pwesto ni manang ko, kan pwesto ni nanang me. No kaano abimakat ni nanang me, isumad ti panagpaspaseksina. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Rumwara kaon paran, nakagtrabahon. Ewan ba kay? Hey, bagay kumutlaang to'y badaw, paran. Dahil short pan kan tube ko, kita man. Ah? Ewan bakit? Bagay mo. Thank you, paran. Sige, papana ko. Tanay, aldawen. Aginaw kan tunwan, kan aglaba ka, sakbay amapan kay jay talon. Naawatam? Well, hindi matungpal. Kan agdalos kan tuman dito'y balay, tapno nadalos sa sang patakin tun malam. O sige, ariglado ba kay? Tungpalag amin, abilin mo. Manang Jenny, saan pa'y mutlaan ng lukat ni Nanang dita pwesto na? Huwag nga ron. Naladaw la siguro Inawagak ni Tatang, kat kunanamot sa paarim mo rin balay da. Kastaya. Sayang ti mapaglakwan na, no di pa'y lamang luka. Ay, huwag nga ron Sapay na pintas tayan ti pwesto ni Nanang aglaklako itinatangkan prutas. Tamis mo adalan ti ayan na.
Wen nga rod. Sana kas dito'y pwestuta. Medyo na yun nagbasit. Sa bagay, madaso kita. Sumarot dalat ta dito'y ano pa. Sa bagay mo kit di Nananahan ng lukat kayo mo gaya man, anak ko. Ni, andan ni Nanang. Ay, itay pa yan, Nanang. Ape, anala daw kayo. Ay na. Aha, ada nakataktaka kiti dalan. Ada laki na sarita ka kumarek. Manglukatak mo tentanay adu gayam ti tao ita. Nay, unay mo ti kasta suot yun, Nanang. Ay, didak ba nun pakibiyangan si Kalisa? Mind your own business. Dagaang anak, isua nagsuutak iti kasoy. Isua baybayan dak, wine. Ginay, anyat si daan yaw inton rabi ay. Gumatang akton iti bangos, ta isigang kuman, Nanang. Ay, ilak amyo man jay amayaw iti si daan na anak ko. Marabianak ngamin nga agaawid. Ada papanak. Papanan nyo manan aya. Ay, adala ka sarita ka tao. Napatigabanag ti pagsaritaan, may. Anya? Uy, iswa padigwan yun to man jay amayo iti si daan na. Tapno saan akas lanak. Kaasay ijay balay. Oh, adto iti sidaan nyo, tatang. Mangan kayon. Agyaman anak ko. Urayak pa di inayaw. Ta agidan kami amangan. Ay na, marabyan ka nung nga agawid. Apay, di na in-text ka na kayo? Hindi. Saan may? Mangan lakit din iti ruarday jay. Iso mangan kayon. Mabisinan kayo lamang uray kan kuana. Sige nga ron. Ang madamag kumantatang. Apay, kanayon ay marabyan nga agawid ni Nanang. Man nga agawid iti nasapal ay jay. Papapanan na aya? Mapapan ka no iti balay ti kumari na. Masapsapa arumwar sa marabyan nga agawid. Awan pa'y inananan. Inaldaw amang lukat at pwesto na. Anya nga inaldaw? Kuno dapat tayo aldaw sana mang lukat iti pusto na iti palengke? Anya? Inaldaw mo arumwar. Saan ang matatao dito'y balay anak ko? Anya? Kunak nga ron nga ginanamay. Sayang ka no taldaw. Ay, kuno dapat tayo dua aldaw sana ng lukat iti napanalawas? Anya? Napanan na nga tanga iti daytang aldaw. Diyak ka mo anak ko. Ay, tinasaya at palutputin nyo ni Nanang. Kananawaan nyo man iti kasjingar aramidan na. Di pa nagbadbado na. Nagkikiting. Bastusin pa yan dagiti lalaki di palengke. Ngumkas lakay kayat namot. Bayam ano kas jay ti pagragsakan na Jenny. Apaan nakno pakibiyangak. Anya? Patpat gag kinayaw. Numabalay. Dak kayat nga aga pa kami anak ko. Ay na, pampanoy-noyan nyo ngamin iso akas jay. Barang da kayo tidenggen na Ay na, di nakmula denggan dinayaw. Katungtan nyo nga rod. Kilgaan nyo tap nagbutang ka na kayo. Saan Dak maaramid deta Jenny. Dak kayat nga aga pa kami kininanang mau. Manungay tinaglakwam ita, Nana Jima. Nanakalaan kanyak. Jima kunam kadilatan. Nabayagan nga ag data. Hanggang nanapay na ti awag mo kanyak. Anya nga rod ti kahit mo ayawag ko ken ka. Panagrespeto laang mataan, Nana Jima. Ay, awagan na kiti, darling. Wano loves, wano sweetie, kasjay. Wano, babes no iso. Sana makadlaw dan ano kasta tiyawag ko ken ka. Ipulong datakin nila kay mo. Kahit mo nga raw, nga idarum data ti asawam. Limod laang ti relasyon ta. Iso adita ipadlaw nana. Awan mo't makangag kadata dito. Dudwata mo dito'y hotel. Di mo laam mo ang mga no ada CCTV dito. Nariga tayo. Iso nana kumalatan tiyawag ko ka. Okay? Ay, sige, Garod.
Sika ti makaamaw, Roland. Manuti naglakwam ita ija pwestom, Nana Jima. Jack pa'y binilang. Yag mo, dasyak timang bilang. Aday ta. Wow! Naglaing ka mo tinaglakaw. Siyempre, Ay na, kaya't kang agkan. Mabutengak. Ha? Anya ko matipagbutngam. Ang mga nood na CCTV dito. Kit makita data. Narigatan nana. Hay, agsaysayang talaang iti kwarta. Kanayon tang ag hotel, ngam ultimo aga kabutang mo may. Ay, awan kaste agsigurado, Nana Jima. Madurman kan sama ngamin kanyak takas lalola na. Ay na, di ka agsasaw iti kasta. Tawan kinapudno dahi tayo bagbagam. Inaram ka pa nga ron, no, kadurman ka. Amumat nga ay-ayatan ka, Nana Jima. Hay, kanayon mo nga ibagati kasta. Ngam di mo pa'y pinanaknakan apulaos. Anya pa manaknak ayat kayat mo. Kanayon nga ti panagkuyok sa. Alala, bayamon. Hehe. Arakupon ka mga road, Roland. Sige. Mabitla nga. Ta'idipak ti silaw. Taure ada CCTV. Kat saan ta makita nga ginarakot ta. Anya? Bakal, pumimpintas ka mal. Ay. Kastaya, paran. Ay, agyaman nak, Ubing ka pa'y bakal. agyaman nak manay. Ay, gagangay na. Kasta talaga, no inspirada utimay sa tao. Agbalin blooming. Nakapimpintas ka nga rod. Siyak nga asawam. Yak pa'y masangon tagpapukis. Gapo iti kinabisik idatalon. Mala, sana balitan napintas to'y asawam. Tagitikid di mulam, tiinto na rem, paran. Bayam asyaklatan ti agpapintas. Manang Jenny, at amanin di lalaki akanayon ang mapandita pwesto ni Nanang. Aywan. Asino nga ta talaga day ta lalaki? Apay akanayo na mapandita. Diya ka mo Tati amok idikot customer laing ni Nanang dayta. Gam, pasaray agtugaw maten. Wan nga rod Mabayag nga agtugaw dita numapan. Wala. Asino nga tangay dayta? Ay, tinasayaat. Urayan ta ang makapanaw ti lalaki. Satan to kasarita ni Nanang, Lisa. At daw ting mita kadagiti barkada, Nana Jima. Ha? Ke papanan nyo nga, Roland. Mapan kami kano ag-beach, Nana. Na, kastaya. Apay, saan mabalin sumurot mo't dagiti partner yaw? Ay, saan? Saan, Nana? Ngamin, for the boys lang dayjay nga outing, main. Ay. Baya, ayun ton maminsan. Duwatang ag-outing. Mapanta iti adayo alugar. Tay awan ti makamam mo kadata. Tapno nawayata nga ag-holding hands. Ay. Agpaisaw. Kano nga'y? Into na da kwartam, Aywen, awan kwarta kabalunag, Nana Jima. Agbibingay kami ngamin iti magastos. Sige, taikan ka. Ato'y 3,000. Balon mo nga ag-outing. Nayuna mo talaan. Anayam 5,000, Nana. Anya? Alam, nakapimpintas ka ba yun? Isu amayin inlabakan ka. Kapo iti kinasimpot mo kanya.
Ano na, nana? May sapay. Hey! Inagkamot ng tinakulap kurulan. Amangan no, nakita dagiti anak ko. Saan? Busy da nga, aglakla ko nana. Tanda ti panagayat ko kang kanayta, Jima. Amaw, nakaragrag sakak. Nga uray ti dakulap kula ang ti agakam. Kat umdasan apakaragsakak tay tarulan. Gapo, talab na lab ka. Alam, anay mo na 5,000 nana, Jima. Sige nga, Rod. Mabalin ka, day. Jima, kunamlatan kanya. Ay, di na kunawagan itinana. Sige. I love you, Jima. Alala, sige. Nayon na kunti kwartam, Roland. Aglakla ko iti pipino, day jay. May agsingsinger. Ipaw-pawit na lang ngamin, tila ko na. Kanayon nga umayag singer. Wun ta installment kat nga road, ti pamayak nga bayad. Tadyak mo't maigulpay mabayadan. Kabayadan yung aminan Kurang mo nga road ti kwartak. Mano ay tabak-apak pailaan. Ay saday, anusan na ati umayag singer. No sana makaanaw, o di itod na iti sa bali ti pipino, wala ko na. Anyat gatangam dito'y mall, manang Jenny. Tayman ipagpagatang di ka anakam nga usaran da iji pagadalan da, Lisa. Ani, bantayan na kita nakta. Penak bumatang iti tsinelas ko. Wen, honey. Manang, mabigbig mo dahil siya lalaki. Dayjay matay kanayon ama pan iji pwesto ni nanang. Wan manang, adagayam anak kanasawa na. Uwan nga ron. Nala, mapantakit din. Tanih maluman. Ipasyar namat siguro ti pamilya na andito'y mall. Oh, anya, umdas ka din day ta 2,000, Roland. Uwan na Jima. Agyaman na ka. Na naman nain. Ay, Jima gayam. Agyaman na ka. Ay, adong tinaititid mo akwarta kanya. Jak amo no kasano ang makasubadakin ka, Jima. Bay amday ta subad-subad. Roland, at ta ibagak. Anya day ta? Kayat ko na sinaan ni paran nga asawa. Anya? Abay ngay? Indyang nga ron ay ayatunan. Sus. Indyang kayatan na makita ti panagrup-rupa na. Isu nga, apay no, mga bangtan iti pagnaedanta. Anya? Wen, oray basit la kwarto. Basta adda pagyananta. Kwa. Mabalin lang tamot jak mabalin ti maturog iti rabi iti dagos mo biro ka nak ni nanang ko iti balay may. Anya? Sarungkaran ka lang iti aldaw no rabi jak mabalin ti maturog iti dagos mo. Ay, okay la tamot. Basta inaldaw ka amapan iti dagus ko, wine. Well, yung malum ti umay gaw. Taos tunto no addan koleksyon mo iti pwestong. Sige karon, tas sina ako di paran. Ure di mo sinaan mo takaasim mo di lakay. Ay, basta sina ako. Upay kaya ka sa kibagbagam di mabakay. O mamuk ka nagbasulaking ka. Basta agsinatan, tanagbaw-bawon ti panagayat kukin ka, paran. Sa nabalay, talakay ken bakitan. Itid maun ti wayawayak, ta itid kumatan ti wayawayam. Ni iseng nga ex mo, armamanan no kaya mo, tapno quits. Nagsakit na ito nga aramidam kanya di mabakay. O mo nagbasulak ka.
nakasingsing po ita. Magking ka baka. Ay basta agsinatan! Suray! Ngam sanin nga agbalew, tipanggedeng ko. Anya ka din day tangararamidan nyo, nanang. Ape asinaan nyo ni tatang. Una, tanauyong kanyak. Kabkabilon nak. Bugbugkawan nak. Kan parigatan nak itibaon. Sana kasta ni tatang, nanang. Ikunam ngam di yu lamaw. Di yu lamaw, ti kinaulpet ti amayaw no awan kayaw. Ay, naulpit ti amayo kanyak. Jaklay bagbaga kada kayaw. Itala ama ibagak. Tajak ka mauladan. Isupag nga siyaw. Tadidak pakibiyagan. Niti kayat ko nga aramidan. Kayat kumuti agbalin anawayahan. Gayat ko ti agbiag nga agmay-may sa anak ko. Jakpat siya na maramid ni tatang ti pagpabasol ni nanang manang. Uray siya kalisa. Ay, jackpot yun day ta. Manipod ubing ta. Jak na puutan ang kinabil ni tatang ni nanang. Wan nga rod Dinto pa'y ungungtan ni tatang ni nanang. Ay, si puta man agsaran ni nanang di tapwesto na. Tagsarata matan. Apay manang. Surutan ta ni nanang iti papanan na. Di na kayat ka ngay bagatayan ti dagos na. Isa surutan taman iti liman. Manang, lalaki akanayon ang mapan iti pwesto ni nanang. Apay nga da dito'y day ta lalaki. Ay, aglamang ta. Di kakpakpakita. Tapaliiwan taman ida. Wan manang. Simragan iti balay simrakan ni nanang. Umay ka. Ang ginayad ta amapan iti ayanda. Ala manang. Huston samot ti atap ko nga da relasyon da ka ni nanang. Ha? Nukasta. Agpada ka iti atap, Lisa. Diyak lang bagbagakan ka tawan pamanagnak ko. Ay na, nadlaw ko daytan idi pay laeng manang. Kat ita, mapansamot dun ti atap ta. Agpayson samot manang. Rulan, adda tao. Mabitlaeng indaklo ka tantiri daw. Ang mga numakita dak dito. Pag lumaka ngay. Ha? Uunan niya. Kwa, sumiro ka pa ilaeng di ta sirok ti kama, Rulan. Sige, sige. Apay aya nga ipilit yung nga adda kadwak a lalaki, kaawan ko nakmay. Kas makita yung may, agmay-may saat dito'y daguskaw. Nakita mi nga ron asimrak dito di bagbagayo a customer yun, nanang. Wan nanang, naglawag ang nakita mi. Isu adi kay kuman naglibak. Ibagayon ti agpaiso kada kami. Hay, At da relasyon nyo iti day dya lalakyan niya, nanang. Mala, aklunok man lati agpaisaon. Wine, pudno ti atapyaw, ada relasyon may kanirulan. Anya? Manang! Saan kumama at ilay bagbagam na Jima? Pasensya kayo, no naglimbang ka di sirok ti kama. Diyan kaming kaya't nga da makakita kanyak dito. Kanusan apod mo ti ibagbaga ti inayaw nga dan relasyon me. Na, apay nga yakas tamot ti ibagbagam rulan. Agpiso may. Aggayim talaang nana. Pudnaw nga kuy-kuyog ta. Ngam awan aramidan ta. Ultimo holdingan skid di tar aramidan. Apay nga ron nga da ka dito eh. Wen, taad da utangal kininana Jima. Wen, aklunag. Adon di na itid dinayo kanyak. Ngam bayadak nuisot kayat yaw. Ay, apay nga yakas tamot ti ibagbagam rulan. Hinayat ka pa'y mo nga raw di ti kastaunay. Sikalaang di mga at kanyak, nana. Inalaang di pangibilbilang aking ka. Ina, Adya? isuot up no di mo magungkuna.
Sige, bayadak, dagiti na itid mo, kwarta kanya. Kit apaman ang makabayarakin ka. Sana kung nagpakitakin ka. Anya! Kunana abaraw, gamadamo gaya masawa na. Nagpalilaw kiti dayjay lalaki. Ala. Pagnak yun dayta, napasamak kada kayo. Di kay ngamin basta mamatilatan damang pasablog kada kayo. Agpakawan kayo kanitatang. Babahin ako niti abayaw anak ko. Awan tirumbang apagbailam, di babakay. Kaming mapakawang ka. Saan ka akagura? Tamok, anak ko laapan laang ti panunot mo. Ayatin kalata, bakay. Ang yaman na para nasawa. Pinakawan nga rod ti amami ni Nanang May. Kat naurnos damanan ti bagbagida. Naragsak kami tauray kaskasanaw na isublimat laang ti sigod a kinaragsak dagiti dadakkel May. Naminsan laang nga nailawan ti inamay kat dinan inulit dayday nga inaramid na. Alakastan ti pagayam mo, Lisa. Ay ka nasaya tunay ata na urnos matlaang ti amin kadagiti dadakkelyo. Anya nga ikat nakulaapan mo nga rod ti panunot ni Nanang yaw. Nabulsag ka na yata ko nada. Kat dandani na pa'y sininaan ti amayon. Gapulaang iti dayja alalakay. Nga uray kwarta laang ti habol dayja alalakay. Alilata. Lab na kanulata. Tinasayat, nagsinadamot lang, kat naurnos ti amin kadakwada. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Lisa, dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. En your nose parity script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagnina, kada kayo. Amen.